Bann paran pou res andeor laba, lezanfan pou rantre. Donk, zot rantre, pou ena bann sanitizer devan. Sanitizer laba, soz, enn caretaker li res laba laport, li sanitizer, e li cheke an plas si ena mask oubien non, ena mask an rezerv, pou si zame enn zanfan pe Sak klas nou ena 13 elev. Donk, nou ena 39 elev. E sak klas nou met 13 elev. E pou zot lematin, mo pou fer zot align zot la, nou pou fer markaz. Deza nou fini mark ek lakre. Demin nou pas lapintir lor la. E pou zot gard zot distansiasion sosial. E lematin, avan zot vini, nou pou pran zot tanperatir, nou pou cheke zot ena mask oubien non. Enn zanfan si li pe vini pena mask, nou pou donn li mask, nou gard mask an rezerv dan lekol. E si zame enn zanfan so tanperatir for, nou met li dan isolation room ki nou fini dan, ki nou fer isolation room laba. E si tou korek, zanfan pou rant dan lasal lexame. E pandan sa break ant de size, nou ena bann, mo panse, bann viziter ki pou vini, lakour li bien gran, alor nou fer de sort ki bann zanfan pa res pre. Nou ena 2 zour, me la mo krwar isi, si nou pena private candidate, li pa pou ena problem, parski bann zanfan pa pou konpoze apremidi. Parski se mardi e zedi ki bann zanfan ki konpoz sians e istwar zeo, se bann private candidate, e bann zanfan isi nou pena private candidate. Nou fini fer zot modular assessment an desam. Epi, kote sanitizer, twalet, nou ena nou bann, kouma apel, hand wash, nou finn mete bann tissue paper ki nou finn mete dan bann twalet, bann twalet garson e fi la, li separe, li pa pou ena rush. Klas netway toulezour. Klas netway toulezour, sirtou lezour de lekol. Lematin, lapremidi. Lematin, avan zanfan rantre, nou finn netwaye tanto, nou finn balye, epi lematin osi, avan zanfan rantre, nou netwaye. E twalet, nou netwaye trwa fwa, lematin, midi e lapremidi. La, lematin, kouma zot rantre a lantre, nou pou fer zot priz de tanperatir. E nou pou donn zot sanitizer, pou sanitize zot avan zot rantre. Bann paran pa pou gagn drwa rant dan lekol, zot pou res andeor. Me nou aprann ki paran pou gagn drwa akonpagn zanfan pou vinn lekol, me zot pou res atann andeor lekol. Zis zanfan pou rantre, kan li rantre, zot pou al dan lakour, pou ena bann invigilator pou travay, ki pou gete ki bann zanfan pa pe zwe ansam, pa pou tanperatir for, nou met li dan isolation room e nou fer MES kone, zanfan pou konpoze lexame touzour, ziska ki MES pran desizion. Si zanfan li kapav kontigne, li pou kontigne, sinon MES pran desizion ki pou fer li.